𠊎愛你，真心真意毋會假，希望你在𠊎个生命中，𠊎个日子愛翻過。主耶穌，𠊎愛你，真心真意毋會假，每日渴慕佮你來做伴，心裡只有耶穌你自家。牽𠊎个手，𠊎个主啊，請你莫離開𠊎。這條路𠊎行愛行，𠊎需要你來做伴。牽𠊎个手，𠊎个主啊，請你莫離開𠊎。有時𠊎會驚，有時毋知仰般行，有時恁像聽毋著若个聲。牽𠊎个手，請你佮𠊎做伴，分𠊎 時節，你來做伴。牽𠊎个手，𠊎个主啊，請你莫離開𠊎。有時𠊎會驚，有時毋知仰般行，有時恁像聽毋著若个聲。牽𠊎个手，請你佮𠊎做伴，分𠊎个腳步又穩又定，行到若个面前，聽著若个聲，佮𠊎講，接來𠊎細人。齊齊來講，哈利路亞！ 哈利路亞！ 有歡喜嗎？阿們！哈利路亞！一定有歡喜，阿們！一定有快樂，阿們！因為有主耶穌上帝，哈利路亞！自家還準備自家个心，自家來接自家个主耶穌上帝，阿們！哈利路亞！自家來接主耶穌上帝，自家來榮耀耶穌名字。主耶穌就係上帝，主耶穌就係上帝，耶穌，耶穌，耶穌，耶名字。自家來接主耶穌上帝。阿們。自家來榮耀耶穌名字。係麼儕上帝？主耶穌就係上帝，主耶穌就係上帝，耶穌，耶穌，耶穌，耶名字。大家手擎起來。讚美和散那，讚美和散那，讚美和散那，榮耀耶名字。讚美和散那，讚美和散那，讚美和散那，榮耀耶名字。自家來接主耶穌上帝。阿們。自家來榮耀耶穌名字。主耶穌就係上帝，主耶穌就係上帝，耶穌，耶穌，耶穌，耶名字。大家手擎起來，讚美和散那，哦， 讚美和散那， 哦， 讚美和散那， 榮耀耶名字。讚美和散那， 讚美和散那， 哦， 讚美和散那， 讚美和散那，榮耀耶名字。自家齊齊來拍手。讚美和 散那，讚美和散那， 自家來快樂，阿們。 讚美和散那，榮耀耶名字。讚美和散那，讚美和散那，讚美和散 那，榮耀耶名字。讚美和散那， 讚美和散那， 哦， 讚美和散那， 讚美和散那，榮耀耶名字。讚美和散那， 讚美和散那， 讚美和散那，讚美和散那，榮耀耶名字，榮耀耶名字，榮耀耶名字。哈利路亞！哈利路亞！哈利路亞！自家恁歡喜，阿們！阿們！拍手加一輪，拍響響，自家送分自家个上帝，阿們！𠊎請弟兄姊妹坐轉去，準備自家渴慕个心，準備自家火熱个心，自家來敬拜自家个上帝，自家來感謝佢，因為到主耶穌上帝係恁好，主耶穌上帝恁愛自家，佢个愛恁大分自家，自家有今晡日，係因為有主耶穌个愛。𠊎兜儕來感謝你，上帝。𠊎兜儕帶𠊎兜儕个渴慕个心。哈利路亞！哦，𠊎兜儕來敬拜你，上帝。𠊎兜儕來榮耀你，上帝。𠊎兜儕來講你聽，主耶穌。𠊎兜儕儕係還恁愛你，因為上帝个愛十分大分𠊎兜儕。哦，哈利路亞！自家齊齊來講，上帝聽自家恁愛佢。哈利路亞！ 上帝，𠊎真真愛你，係無你，𠊎真真無意思。上帝。好个恩典分𠊎兜儕得。今當晝𠊎兜儕相信，𠊎兜有渴慕个心來到主耶穌个面前。主耶穌有膏抹𠊎兜，主耶穌有恢復𠊎兜个心，𠊎兜身體弱个，主耶穌分𠊎兜儕強，𠊎兜有發病个，主耶穌醫治𠊎兜儕，主耶穌準備最好个神蹟分𠊎兜儕得。今當晝，𠊎兜得到若个恩典，得到若个開心，得到若个喜樂。感謝你聖靈，𠊎兜儕相信聖靈有在這。今日當𠊎兜會聽若个話語，膏抹攏總若个子女，膏抹若僕人傳若个話，膏抹若僕人翻譯个，充滿智慧，充滿落𠊎兜儕，使到𠊎兜齊齊得若个福氣。在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊講，阿們！哈利路亞！哈利路亞！Yes！吂有坐這時間，一坐就背後，講耶穌惜自家。阿們，請坐。今當晝自家聽自家个Sinode，巴生來个Andreas牧師講道。好，手分佢。 Shalom semuanya. Shalom攏總兄弟姊妹。 Ya, saya orang Teochew. 𠊎潮州人。 Tidak bisa bahasa Hakka. 毋曉講客話。 Ya. Jadi kalau mau ngomong Teochew masih bisa. Jadi係講愛講潮州話都曉。 Tapi sekarang saya khotbah dalam bahasa Indonesia. 但係今下𠊎講印尼話，印尼話个道。 Kalau mau bahasa Hakka, Bapak yang khotbah. 係講愛客家話，你就阿伯yang khotbah。 Baik. Apa kabar semuanya? 攏總兄弟姊妹好。 Semuanya sehat? Sama攏總健康。 Sehat? 健康。 Ya, semuanya dari Tuhan. 攏總從上帝个來个。 Kalau saudara sehat, saudara baik, semuanya anugerah Tuhan. 係講兄弟姊妹健康，攏姊妹好好，攏總都上帝个恩典个來个。 Amin. Saya akan berkhotbah hari ini dengan tema Waktu Tuhan. 𠊎這下愛講，講到這个上帝个時間。 Orang percaya 信心个人， setiap hari adalah baik. 每一日都係好个日。 Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, setiap hari baik. 拜一、拜二、拜三、拜四、拜五、拜六、禮拜攏總都好。 Amin. Saudara tidak perlu tanya Tuhan hari mana yang baik. 兄弟姊妹，毋使要問上帝啊，哪一日至好个。 Saudara tidak perlu takut hari Jumat itu seram. 啊，兄弟姊妹，也毋使驚講拜五恁得人驚。 Hari Senin itu jelek. 拜一恁差。 Orang percaya harus tahu, 自家相信个人 setiap hari dari Tuhan adalah baik adanya. 每一日從上帝个來都係好个。 Karena setiap hari Tuhan menyertai kita. 因為到每一日上帝佮自家同在。 Setiap waktu Tuhan bersama dengan kita. 每個時間上帝佮自家共下。 Jadi tidak perlu takut. Jadi毋使要驚。 Nggak usah ragu-ragu. 毋使擔心。 Tuhan kalau bersama engkau dan saya, 係講上帝佮自家共下。 setiap hari pasti ada mujizat. 每一日一定有神蹟。 Setiap hari pasti ada kemenangan. 每日一定有得勝个路。 Dan itu terbukti untuk engkau dan saya. 該都係一個見證分兄弟姊妹佮𠊎。 Amin. 阿們。 Kasih tahu sebelah-sebelahmu. 講若隔壁隔壁知。 Setiap hari baik. 每一日都好。 Kalau engkau mau menikah, 係講你愛結婚， nggak usah lihat-lihat tanggal. 毋使看。 Besok pun boleh. 韶早都好。 Karena hari besok pun baik. 因為到韶早日子也係好。 Jangan lupa undang saya. 毋好毋記得來請𠊎。 啊？ 紅包會記得。 紅包。Pasti besar. 一定大紅包。 Kalau kau mau buka toko, 係講你開店， nggak usah tunggu besok lusa hitung-hitung tanggal. 毋使講看日子看tanggal。 Orang percaya di dalam Tuhan, 自家相信上帝个人， setiap hari baik untuk buka toko. 每一日都好个日子來開店。阿們。阿們。 Persoalannya adalah kita suka cari-cari. 毋識个尋尋。 Padahal Tuhan sudah memberi yang terbaik untuk engkau dan saya. Setuju ya? 實際上帝分自家最好个。 Oke, baca kitab Pengkhotbah. 看這傳道書。 Pengkhotbah 3 ayat 1 dan seterusnya. 傳道書第3、第1，講接下接下去。Untuk segala sesuatu ada masanya, untuk apa pun di bawah langit ada waktunya. 對於攏總一切在天下裡底有佢个時間。 Ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk menanam, ada waktu mencabut yang ditanam. 有出世，有轉世，有種，有摘，攏總有佢日子。 Ada waktu untuk membunuh nyamuk. 有日子來打蚊。 Ada waktu untuk menyembuhkan. 也有日子來，有時間來。 Ada waktu untuk merombak. 也有時間來搣好來。 Ada waktu untuk membangun. 也有時間來扶䟘來。 Ada waktu untuk menangis. 也有時間噭。 Ada waktu untuk tertawa. 也有時間笑。 Ada waktu untuk meratap. 也有時間噭。 Ada waktu untuk menari. 也有時間自家跳舞歡喜。 Saya lanjutkan ayat 11. 𠊎接下第11節。 Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. 佢都係搣攏總一切最靚个時間。 Bahkan Ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. 來在永久在自家个心肚裡底。 Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. 但係自家人類毋曉知上帝做个工從頭到尾。 Aku tahu bahwa untuk mereka tidak ada yang lebih baik daripada bersuka-suka dan menikmati kesenangan dalam hidup mereka. Ayo, sekali lagi. Sekali lagi. Aku tahu bahwa untuk mereka manusia tidak ada yang lebih baik daripada bersuka-suka dan menikmati kesenangan dalam hidup mereka. 歡喜快樂，來享受這个歡喜个日子。 Dan bahwa setiap orang dapat makan, minum, menikmati kesenangan dalam segala jerih payahnya, itu adalah pemberian Allah. 攏總人有食有用，在歡喜个日子食用享受，攏總都係上帝分自家个。 Aku tahu bahwa segala sesuatu yang dilakukan Allah akan tetap ada untuk selamanya. 𠊎知上帝做个攏總一切本本有，永久有。 Itu tidak dapat ditambah dan dikurangi. 該都係毋曉加，毋曉減。 Allah berbuat demikian supaya manusia takut akan Dia. 上帝恁樣做，使到每隻人類愛尊重上帝。 Yang sekarang ada, dulu sudah ada. 今下有个都往擺都有了。 Dan yang akan ada sudah lama ada. 將來愛有个也永久也有了个。 Dan Allah mencari yang sudah lalu. 上帝尋過去个。 Amin. 阿門。 Dia semangat sekali. Jadi biarkan dia lanjutkan khotbah, saya dengar saja. Bapak Ibu sekalian, 兄弟姊妹攏總一切。 Di masa pandemi adalah masa yang cukup sulit. 在這个傳染病个時節來講， Ada banyak jemaat kami meninggal dunia. 恁多𠊎个信徒，恁多死過世。 Meninggal karena sakit tua. 死个有兜因為 老了。Ada juga meninggal memang kena COVID. 也有兜死个頂到這个COVID。 Bersyukurlah pada Tuhan. 感謝對於上帝。 Kalau saudara sampai hari ini baik-baik, 對於兄弟姊妹都 ibadah begitu ramai. 自家來共下恁鬧。 Karena kami di Jakarta tidak bisa ibadah seperti ini. 因為𠊎兜儕在巴生毋曉 Menjadi sepi. 毋曉恁樣。 Orang tua tidak berani datang. 老人毋敢來。 Kalaupun datang, 係講來都， mereka harus jarak jauh-jauh. 佢都愛閃離開隔。 Pendeta tidak bisa datang berdoa lagi. 連牧師毋曉行前去禱告。 Karena anak-anaknya melarang ketemu. 因為佢个子女毋免分佢 Dia takut. 佢驚。 Kalau orang tua nanti tertular corona. 係講佢个老人𤸁到這傳染病。 Saya mau kasih tahu saudara. 𠊎愛講兄弟姊妹知。 Setiap hari yang akan kita lewati 每一日自家過个日子， tidak akan bertambah baik, 無增加好， tidak bertambah muda. 無增加該。 Tapi jangan takut. 但係毋好驚。 Karena Tuhan berkata, 因為上帝講， segala sesuatu ada masanya. 攏總一切有个時間。 Ada waktu untuk lahir. 有時間出世。 Ada waktu untuk mati. 有時間自家過世。 Ada waktu untuk tertawa. 有時間自家笑。 Ada waktu untuk menangis. 有時間自家噭。 Tapi di mata Tuhan, 但係在上帝个眼中， semuanya indah. 攏總都靚。 阿門。 阿門。 Yang indah itu bukan cuman kalau saudara mau nikah. 靚个慶个，毋係單淨講兄弟姊妹愛結婚个時間个哈。 Setiap orang menikah pasti ditulis Tuhan membuat indah pada waktunya. 每隻人結婚，上帝寫在靚个日子。 Nah, itu dia. Padahal Alkitab berkata, 但係聖經講， ada waktu untuk lahir, 有時間出世， itu indah. 靚。 Ada waktu untuk mati, 有時間死， itu juga indah. 該也靚个日子。Masalahnya siapa mau mati sekarang? 這个問題這下係儕愛死這下？ Belum waktunya. 吂到个時間。 Belum waktunya. 吂到个時間。 Tapi saya mau berkata, 但係𠊎愛講， sesuai firman Tuhan, 對，照這話語， orang lahir bukan saja menyenangkan. 人出世毋係 Seharusnya kita juga berpikir, 應該係 orang mati juga mujizat. 人死都係神蹟。 Karena ada orang mau mati, 因為到有人愛死， tapi tidak bisa mati. 但係毋曉死。 Akhirnya dia bunuh diri. 結果佢自殺。 Itu tidak indah. 該都毋靚。 Tapi orang-orang yang mati di dalam Tuhan, 但係人死在上帝个方面， itu indah di mata 該都十分靚，十分慶在上帝个方面。 Kita jangan berpikir sehat-sehat itu indah. 自家毋好諗到健康，健康。 Tapi kalau Tuhan izinkan sakit, 但係上帝允許自家病痛， itu juga indah di mata Tuhan. 該也係恁靚在上帝个眼中。 Pasti saudara tidak percaya. 一定兄弟姊妹毋相信。 Nggak percaya kan? 毋相信kan？ Siapa yang percaya? 係哪儕相信？ Bapak Ibu, saudara sekalian, 兄弟姊妹， waktu engkau baik-baik tidak ada masalah, 當你好好个，無問題來講， engkau bilang itu indah, Tuhan baik. 你講恁上帝恁好恁靚。 Tapi waktu kita punya masalah, 但係自家有問題之時， duit tidak ada, 鐳又無， anak mantu pergi jauh-jauh. 細伙啊，摎心臼去遠遠。 Apa itu? Teman-teman meninggalkan kita. 自家朋友放忒離開自家。 Kita penuh sakit penyakit. 自家恁多得到病痛。 Waktu kita semua baik-baik, kita bilang Tuhan baik. 當自家好好之時，自家講上帝恁好。 Tapi begitu masalah banyak, bertengkar dengan rumah tangga, suami istri ribut, kita bilang Tuhan jahat. 但係當自家有問題之時，公婆相吵，自家講上帝恁壞。 Saya mau kasih tahu saudara, 𠊎愛講兄弟姊妹知。 Orang percaya, 相信上帝个人， orang yang selalu datang ke gereja, 時常來聖堂个人， apapun yang terjadi, 係麼个發生 Yesus tetap baik. 耶穌本本好。 Tuhan tetap baik. 上帝本本好。 Karena itu, 因為到 ada dua hal yang ingin saya sampaikan. 有兩個𠊎愛講兄弟姊妹知。 Satu, 第一， bersyukurlah senantiasa kepada Tuhan. 時常愛感恩對上帝。 Kenapa? 做麼个呢？ Ayat 11 berkata, 在11節講， Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. 佢做攏總一切靚在佢个時節。 Bahkan Ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. 佢放在自家心中肚裡永在个。 Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. 但係自家人類毋曉思想，毋曉得，毋思想上帝做出從這下到永久永久。 Kenapa kita suka marah sama Tuhan? 做麼个自家恁suka罵上帝？ Kenapa kita suka kecewa sama Tuhan? 做麼个自家恁恨灰心對上帝？ Apa yang kita minta tidak ada jawabannya. 係麼个自家討个無答案？ Apa yang kita harapkan tidak terjadi. 因為到係麼个自家希望个無發生。 Jadi kita bilang Tuhan tidak ada. Jadi自家講上帝無。 Tuhan tidak adil. 上帝毋公。 Buat apa saya percaya Tuhan? 做麼个𠊎信上帝呢？ Buat apa saya rajin ke gereja? 做麼个𠊎愛勤勤來聖堂？ Kalau Tuhan tidak jawab doa saya. 係講上帝無答應𠊎个禱告。 Bapak, Ibu, saudara sekalian, 兄弟姊妹啊， ingat baik-baik. 記得好好。 Bukan Tuhan jahat. 毋係上帝壞。 Bukan Tuhan tidak menjawab doa kita. 毋係上帝無答應自家。 Bukan Tuhan mengecewakan kita. 毋係上帝搣自家灰心。 Persoalannya adalah 佢个問題就係， kita tidak tahu 自家毋知。 rencana Tuhan dari awal sampai akhir. 上帝鋪排分自家從頭到尾。 Karena kita tidak tahu 因為自家毋知。 apa yang Tuhan inginkan dari awal sampai akhir. 係麼个上帝愛從頭到尾。 Jadi ketika di tengah jalan, Jadi當半頭路咧， kita menghadapi masalah, 自家對問題， kita bilang Tuhan tidak adil. 自家講上帝毋公。 Padahal kalau kita jalan terus, 但係自家行進行， jangan ikut saya. Kalau kita jalan terus, 係講自家前行， kita akan ketemu, 自家遇到， ternyata itu indah. 哇，吂知這恁靚。 阿們。 阿們。 Tuhan tidak pernah jahat. 上帝毋識壞。 Yang jadi masalah, 樣就發生問題个。 kita tidak tahu dari awal sampai akhir. 自家毋知從頭到尾。 Saudara punya anak. 兄弟姊妹有。 Kalau dia pegang pisau, 係講佢拿細刀， kita akan langsung nak. 自家人 Kita minta pisaunya. 哎，細寶來， Papa mau pakai, papa mau pakai ini. Sekarang mau dipakai. Nanti kalau kamu besar, 日後你等你大， baru kamu pakai. 你正用。 Kenapa? 做麼个呢？ Karena kita tahu itu bahaya. 因為自家知个危險。 Tapi anak tidak tahu itu bahaya. 但係這个細寶佢毋知危險。 Dia hanya tahu 佢淨單淨知。 Ini pisau bagus, 這刀恁強， mengkilat. 恁金。 Jadi dia mau pakai. Jadi佢愛用。 Apalagi dia sering nonton YouTube. Apalagi佢恁興看這个電視 Ada pisau begini-begini. 有細刀仰般來擺去。 Jadi dia ambil pisau. Jadi佢撿細刀。 Dia begini-begini juga. 佢也仰般來擺去。 Padahal kita tahu 問題自家知。 itu bahaya. 恁危險。 Sama seperti Tuhan. 一樣佮像上帝。 Ada waktunya Tuhan berkata, 有个時間上帝講， Nak, itu bahaya. Anak，該危險。 Itu bahaya. 該危險。 Makanya Tuhan belokkan kita. Makanya 上帝變走。 Supaya kita jangan ada di situ. 使到自家毋會在該。 Tapi karena kita tidak tahu, 但係自家毋知。 kita mulai bilang Tuhan tidak adil. 自家怪怨上帝毋公。 Tuhan jahat. 上帝恁壞。 Padahal Tuhan tahu. Padahal 上帝知。 Itu tidak baik. 該毋好。 Jadi Tuhan bawa kita Jadi 上帝帶自家。 untuk sesuatu yang benar. 帶自家著个。 Untuk sesuatu yang baik. 帶自家好个。 Dan kalau kita jalan di sini, 係講自家恁樣行。 walaupun tidak sesuai harapan kita di situ, 雖然自家个希望毋係在該， tapi sebenarnya di sini yang terbaik. 但係實際這最好个。 Anak muda, 後生人， kalau engkau belum dapat jodoh, 係講你吂有得到對象， jangan nangis siang dan malam. 毋好日噭夜噭。 Kita bilang, "Tuhan, mana jodoh saya?" 自家講，阿位上帝𠊎對象。 Lalu kita dandan cantik-cantik. 也自家打扮靚靚。 Baju seksi-seksi, kebuka. Baju seksi-seksi. 這衫著仰形當空。 Ketemu siapa aja boleh. 遇到哪儕都好。 Tuhan bilang, 上帝講， "Nah, itu ndak bagus buat kamu." 係這毋好對於你。 Tuhan bawa kita lebih jauh. 上帝帶自家過遠一息。 Mungkin butuh setahun lagi. 無，可能加1年。 Butuh 2 tahun lagi. 可能加2年。 Kalau engkau mau sabar, 係講你愛耐心。 engkau berdoa, 你禱告。 Tuhan menyiapkan engkau di sini. 上帝準備 yang paling baik. 最好个。 Bukan yang itu. 毋係該。 Apalagi yang ini. Apalagi yang ini. Itu punya orang. 該就人个了，該毋係討人个。 Jadi jangan tergesa-gesa. Jadi毋好恁緊張。 Lebih baik engkau berharap pada Tuhan. 最好自家希望對上帝。 Engkau cari Tuhan. 自家尋上帝。 Daripada kau salah dapatkan pasangan. Daripada自家salah得到對象。 Engkau akan nangis seumur hidup. 噭一生人。 Amin. 阿們。 Tanya yang sudah nikah. 問該結了婚个。 Lebih banyak nangis atau tertawa? 係較多噭也較多笑？ Ayo, yang mana? 啊，哪个？ Tetap aja dia pengen kawin cepat-cepat. Tetap佢愛猛猛結婚。 Pasti begitu. 必定恁樣。 Dek, 細老弟。 Bapak Ibu, opa oma. 啊，阿姊、阿叔、阿哥。 阿公。 阿公。 啊，阿婆。阿公啊，阿公。阿嬤。 阿婆。 Nah. Kalau engkau punya menantu, 係講你有心臼个人， atau kau sedang pilih menantu, 或者你這下選自家个心臼啊，別儕人。 Ah, apa tuh? 啊。 Jangan selalu berpikir yang paling kaya, yang paling bagus. 毋好恁慣律做最有鐳最強。 Walaupun banyak duit, ya, semua orang mau lah. 雖然恁多鐳，攏總人愛啦。 Tapi kalau dia tidak takut Tuhan, 但係佢無尊崇上帝个人， kasih tahu anakmu, 講若細伙知。 Putus sekarang. 斷親這下。 Lebih baik kau dapat menantu. 好讓自家得到阿郎啊，別隻心臼。 Menantu yang baik hati. 好心个心臼。 Menantu yang rajin ke gereja. 勤上聖堂个阿郎啊，別隻心臼。 Apalagi? 還有麼 ？Menantu yang sayang anakmu. 啊，這个阿郎別隻心就惜若子。 Menantu yang bertanggung jawab. 有負責任个。 Walaupun tidak kaya-kaya amat. 雖然毋會講恁有鐳。 Asal punya rumah, mobil cukuplah. Asal有屋有摩托夠啦。 Contohnya saya. 像這樣个𠊎。 Tapi maksud saya adalah, 但係𠊎个意思就係， Akong, ama, orang tua, 阿哥、老人、阿叔， berdoa buat anakmu siang dan malam, 分若子女， supaya anakmu dapat jodoh yang terbaik. 使到若个子女得到最好个對象。 Jangan cuma pakai mata lihat. 毋好單淨用眼目來看。 Ini kaya, ini kaya, ini baik, kita ambil. 看到這有鐳這恁好，自家撿个。 Tapi yang pertama, 但係第一个， berdoa siang malam untuk anakmu. 禱告日晝分若个子。 Saya punya dua anak perempuan. 𠊎有兩隻妹子。 Ketika istri saya hamil, 當𠊎个老婆， ketika saya tahu dokter berkata hamil, 當𠊎知藥督講養有子了， mulai hari itu 當該日， sampai hari ini, 到今， saya belum pernah berhenti berdoa 𠊎毋識放忒 untuk jodoh anak saya. 分𠊎个anak个對象。 Karena kalau dia salah dapat jodoh, 係講佢salah得到對象， anak yang kita sayang, 自家惜个子， anak yang kita rawat setiap hari, 自家渡，自家惜 anak yang kita biayai dengan baik, 自家來分佢費， akan jatuh ke tangan yang salah. 跌在毋對个手。 Dan anak yang kita sayang itu, 自家惜个anak， hidupnya menderita. 佢生到恁苦。 Ada yang mau? 有人愛嗎？ Tidak ada yang mau. 無人愛kan？ Apa yang harus kau dan saya buat? 係麼个自家愛做个？ Berdoa. 禱告。 Yang punya anak berdoa, 禱告啊。 有anak个禱告。 Kalau hari ini engkau nggak mau berdoa, 係講今晡日你毋愛禱告， tunggu anakmu besar, 等若个子女大， tapi udah rusak, 但係已經壞了， nggak ada gunanya lagi berdoa. 無用處了禱告。 Sebelum apa-apa, doa sekarang. 吂有麼个生事發生之時，禱告。 Kembali lagi. 來倒轉。 Kenapa kita suka berkata Tuhan tidak baik? 做麼个自家恁suka講 Karena kita tidak tahu apa yang terjadi dari awal sampai akhir. 因為自家毋知從頭到尾。 Tapi kalau kita tahu di tengah-tengah ada masalah, 但係自家知在中央裡底有問題。 Dan kita tahu rencana Tuhan, 如果自家知上帝鋪排个， kita pasti akan berkata Tuhan selalu baik. 自家一定時常講上帝恁好。 Jadi saya mau berkata, Jadi𠊎愛講， setiap masa adalah baik. 每一個時 Yang Tuhan izinkan pasti baik. 讓上帝允許分自家發生在自家生活中，必定好。 Amin. 阿們。 Saya tahu tidak ada manusia yang tidak ada persoalan hidup. 𠊎知無有隻人類無有講無生事無問題个。 Kalau saudara tidak ada duit, 係講兄弟姊妹無鐳， pendeta juga bisa tidak punya duit. 係牧師也會無鐳也會。 Sama. Kalau saudara bisa sakit, 係講兄弟姊妹會發病， pendeta juga bisa sakit. 牧師也會發病。 Kalau saudara bisa meninggal, 係講兄弟姊妹會過世， pendeta juga bisa meninggal. 牧師也會過世。 Jadi semua kita sama. Jadi攏總自家一樣。 Bedanya adalah 分別就係 siapa yang lebih banyak mencari Tuhan. 係哪儕較多尋上帝。 Siapa yang lebih banyak mengandalkan Tuhan, 係哪儕較多依靠上帝。 dia yang akan menang. 佢就係得勝。 Amin. 阿們。 Yes. Ya. Kasih tahu sebelah-sebelahmu. 講若隔壁隔壁知。 Pokoknya tiap hari baik di dalam Tuhan. Pokoknya每日都好在上帝內中。 Yang kedua, 第二个， ayat 14. 第14節。 Aku tahu bahwa segala sesuatu yang dilakukan Allah akan tetap ada untuk selamanya. 𠊎知攏總上帝做一切永久都有。 Itu tak dapat ditambah dan tak dapat dikurangi. 該就係毋曉增加，毋曉減。 Allah berbuat demikian 上帝恁樣做， supaya manusia takut akan Dia. 使到攏總人類尊重佢。佢。 Yang pertama adalah 第一就係 bersyukur senantiasa. 時常感恩。 Karena selalu baik dalam rancangan Tuhan. 因為時常好在上帝鋪排分自家。 Yang kedua adalah 第二就係 selalu bergantung kepada Tuhan. 時常愛依靠上帝。 Kita tidak bisa memilih 自家無可能選， kita lahir di mana, 自家會出世， orang tua kita siapa, 自家老人係儕， tahun berapa, 幾麼年份， kita tidak bisa pilih. 自家毋曉選。 Waktu mati, 當死个日， kita juga tidak bisa pilih 自家也毋曉選。 mati hari apa, 死在麼日， caranya bagaimana, 仰般个方式， mati di mana tempatnya, 哪位个位所死， tidak ada yang bisa pilih. 無隻人曉選。 Paling-paling kita bisa pilih. Paling自家曉選就係 bilang sama anak, 講自家細个， kalau saya mati, 係講𠊎死， pakai baju ini. 著這衫褲。 Paling kita bisa milih, paling自家曉選， bisa dikuburkan di mana. 曉在哪位葬。 Tapi waktu orang mati, 但係當人死个下， dipakaikan baju yang lain, 著別樣衫褲， saudara tidak bisa protes. 你毋曉講，哎，𠊎毋愛著這。 Kalau saudara protes, 你毋曉講，𠊎毋愛。 semuanya kabur. 係講你講，𠊎毋愛， takut dia。 驚。 Kita punya keterbatasan. 自家有限制。 Sabtu ya. 今日拜六。 Hari Kamis saya datang ke Pontianak. 在拜四𠊎來新个，來坤甸。 Rabu sore di Jakarta, 拜三下晝在巴生。 Tuhan ingatkan saya. 上帝提醒𠊎。 Ada mertua adik saya 有吾老弟个 sudah koma, mertua koma 3 bulan, 4 bulan. Koma三四個月。 Ada suara yang berkata dalam hati saya, 有聲在吾心肚裡講， datang doakan dia. 來禱告分佢。 Saya akan sampai Pontianak itu sampai Senin, hari Senin. 𠊎愛到坤甸在拜一。 Jadi saya dalam hati berkata, jadi在吾心肚仰講， hari Senin aja saya datang 拜一𠊎正來啊。 untuk doakan 親家 itu. 來禱告分這个親家。 Tapi suara itu berkata sama saya, 但係這个聲同𠊎講， Senin terlambat. 拜一忒慢。 Jadi hari itu juga, jadi當該一日， saya datang lagi ke sana 𠊎又來啊該， untuk mendoakan dia. 來禱告分佢。 Saya bilang, 親家， 𠊎講親家， orang itu koma, tapi biasanya orang koma dia bisa dengar. 這人koma毋曉聲个，但係佢曉聽。 Jadi kita bisa ngomong, bisikkan di telinganya, dia dengar. Jadi自家能講在佢个耳空裡，佢曉聽。 Dia bukan orang Kristen. 佢毋係信主人。 Dan dia begitu gelisah. 佢恁愁。 Wajahnya ndak bagus. 个面愁到毋強。 Sesuatu mengikat hidupnya. 有成樣事䌈到佢，纏到佢。 Saya bilang, 親家， 𠊎同佢講親家， di muka bumi ini kita pasti butuh Tuhan. 在這世間項，你自家一定需要上帝。 Kita boleh kaya raya, 自家可以多多錢。 Tapi di akhir hidup kita, 但係在實尾自家个生命， bisa saja sakit, penyakit 能發病， terjadi dalam hidup kita. 能夠發生在自家身上。 Dan kekayaan kita tidak bisa apa-apa. 當該一下自家个家產， Dia sudah berobat sampai ke Singapura. 佢已經醫療在新加坡。 Sewa pesawat dari Pontianak bawa ke Singapura. 坐飛機在坤甸到 Akhirnya bawa pulang lagi. 過了又帶到。 Duit habis. 鐳也抽。 Tidak sembuh. 無好。 Saya bilang, 親家， 𠊎講親家， ada orang yang pintar luar biasa. 有人特別厲害。 Tapi mohon maaf, 但係原諒𠊎， di ujung hidup orang, 在實尾最尾佢个生活 kepintaran dia tidak bisa menyembuhkan dia juga. 佢个聰明毋曉醫治。 Jadi manusia punya keterbatasan. Jadi人類有限制。 Dan kita butuh Tuhan. Jadi自家需要都係上帝。 Jadi saya minta 親家， Jadi𠊎討親家， percaya Yesus sekarang. 相信耶穌今下。 Kita butuh Tuhan. 自家需要上帝。 Lalu saya berdoa untuk dia. 然後𠊎禱告分佢。 Hari Selasa jam 10 dipanggil Tuhan. 拜二10點，上帝 Benar kata Tuhan. 真真有影上帝。 Hari Jumat kemarin meninggal. 昨晡日拜五。 Kalau hari Senin saya datang, 係講𠊎拜一來， memang terlambat. 真正忒慢。Kenapa engkau dan saya tidak bisa melakukan semua yang kita inginkan? 但係兄弟姊妹，佮𠊎毋曉做攏總自家愛个。 Semua orang ingin kaya raya. 攏總人 Belum tentu bisa kaya raya. 無講過曉。 Semua orang ingin sehat sampai akhir. 攏總人愛健康健康。 Tapi tidak semua orang bisa sehat sampai akhir. 但係無能夠每種人曉健康到出尾。 Semua orang pengen istrinya baik, suaminya baik, anak baik. 攏總人愛佢个子女好，佢个老公好，佢个伴婆好。 Tapi tidak semua suami yang kita harapkan bisa baik. 但係毋係攏總自家希望个丈夫好。 Tidak semua istri yang kita harapkan seperti kita inginkan bisa baik. 毋係攏總自家个伴婆自家希望佢曉好。 Dan tidak semua anak-anak yang kita didik dengan baik bisa baik-baik. 毋係攏總自家教訓个子女曉好到出尾，毋係。 Saudara dan saya terbatas. 兄弟姊妹，佮𠊎有限制。 Betul? 係無？ Kalau hari ini saya bekerja, 係講今日𠊎做工， saya berharap saya bisa dapat 100.000. 𠊎希望𠊎能夠得到100,000。 Tapi bisa saja kita cuma dapat 5.000. 但係 Bisa? 曉自家得到 Bisa. cuma 5,000。 Karena kita tidak berkuasa untuk semua itu. 因為自家無恁樣个全權對於攏總。 Saudara tahu apa rahasianya? 兄弟姊妹知个麼个秘密？ Kenapa Tuhan izinkan? 但係上帝允許。 Ayat ini berkata, 這个經節講， supaya manusia takut akan Dia. 使到攏總人類尊重上帝。 Kalau semuanya engkau bisa, 係講攏總自家曉， kau tidak butuh Tuhan. 自家毋需要上帝。 Kalau semuanya sempurna, 係講攏總滿足， kita tidak butuh Tuhan. 自家毋需要上帝。 Tapi kalau kita tidak sempurna, 但係自家無滿足， ada waktunya 有个時間， kita tidak bisa apa-apa. 自家無能做麼个。 Mau tidak mau, 愛毋愛都， kita harus cari Tuhan. 自家愛跪下去尋上帝。 Kita harus menangis. 自家愛噭。 Kita berseru 自家愛喊上帝。 kepada Tuhan Yesus. 求主耶穌。 Tapi kalau engkau serba bisa, serba sempurna, semua yang engkau inginkan ada. 但係攏總你曉，攏總你曉做个。 Jangan-jangan kau berkata, 毋係你恁樣講啊。 Tuhan tidak ada. 上帝無欸。 Jangan-jangan kita berpikir, 毋係自家恁樣諗啊。 orang-orang ke gereja itu sesat. 个來聖堂个 Orang, belum ya? Sesat. Salah，行錯路，來聖堂个意思。 Orang-orang ke gereja itu buang-buang waktu. 來聖堂个上時間，浪費時間。 Tapi ketahuilah, 但係自家知， kalau engkau hari ini susah, 係講今晡日自家有苦難。 sebenarnya Tuhan sedang berkata, 實際上帝講， supaya engkau dekat sama Tuhan. 使到你曉近前上帝。 Kalau sekarang engkau masih banyak menangis, 係講今下自家還恁多噭。 sebenarnya Tuhan berkata, 實際上帝講， supaya engkau semakin mendekat sama Tuhan. 使到自家越來越近个上帝。 Engkau tahu, 你知， kalau apa yang engkau doakan belum dijawab, 係講係麼个自家禱告吂上帝吂答應。 sebenarnya Tuhan sedang berkata, 實際上帝仰講， ayo lebih dekat lagi, 來越近， lebih setia lagi, 來忠心， lebih percaya lagi, 來過相信， serahkan hidupmu 交若个生活中 kepada Yesus. 分耶穌。 Semakin engkau berserah, 係越你交託分佢， semakin engkau mau dekat sama Tuhan, 越你愛近前上帝， semakin Tuhan mengasihi engkau semuanya. 上帝越惜自家。 Amin. Mari kita berdiri. 來，自家企䟘來。 Belajarlah bersyukur selalu setiap hari. 自家來學來感恩每一日。 Karena di dalam kita tidak tahu apa-apa, 因為當自家毋知麼个， Tuhan selalu ada untuk kita. 上帝時常有對分自家。 Bergantunglah pada Tuhan. 依靠上帝。 Bergantunglah sama Tuhan. 依靠啦，佮上帝，依靠上帝。Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Amin. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Amin. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Engkau Bapaku, ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Kadang-kadang kita seperti anak kecil. 當下自家像細伙一樣。 Kadang-kadang kita suka ambil pisau sembarangan. 成下自家亂撿細刀。 Kadang-kadang kita suka nyalakan korek api sembarangan. 成下自家亂有切个火出切著。 Sebenarnya itu bahaya. 實際个都係危險。 Tapi kita tidak tahu itu bahaya. 但係自家毋知个危險。 Jadi Tuhan Bapa kita itu, Jadi上帝自家天父， Dia bawa kita ke tempat lain. 佢帶自家去別隻位所。 Walaupun di dalam hati kita, 雖然在自家心中肚， kenapa rencana saya tidak berhasil? 但係𠊎主張个無成功。 Kenapa begini dan begitu? 但係恁樣恁樣。 Padahal Tuhan sedang membawa kita. 實際上帝帶自家。 Jangan jatuh dalam bahaya. 莫跌落在个危險个位所。 Itu sebabnya Dia berkata, "Anakku, 因為到這啦佢講， Aku Bapamu. 𠊎若个阿爸。 Aku tahu dari awal sampai akhir hidupmu. 知若个生活從初。 Itu sebabnya Aku bawa engkau 因為到這𠊎帶你 ke tempat yang aman, 去aman个地方， ke tempat yang baik. 去好个地方。Tapi engkau tidak mau mengerti. 但係你毋會知。 Engkau pikir jalanmu selalu benar. 你論到若个路時常對。 Engkau pikir jalanmu selalu baik. 你論到若个路時常好。 Padahal Tuhan yang tahu sampai ujung. 實際上帝也知。 Dan itu tidak baik. 敢毋會好。 Maka Tuhan berkata, "Anakku, 上帝就佮自家講， bergantunglah sama Tuhan sungguh-sungguh. 你一條心依靠上帝。 Bergantung pada Tuhan sungguh-sungguh. 真正一條心。 Supaya hidupmu dan hidupku selamat. 使到自家个生活中 Kita selamat. 自家得救。 Tidak perlu mengalami hal-hal yang susah. 毋會得到苦衷个生死。 Tuhan terlalu sayang engkau dan saya. 上帝十分惜你佮𠊎。 Angkat tanganmu. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Abba, Bapa, ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Abba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Tuhan Yesus, 主耶穌， hamba berdoa, 僕人禱告， semua yang hadir di tempat ini, 攏總有在這个位所， laki-laki, perempuan, 男女， yang tua, yang muda, 老嫩， semua diberkati Tuhan. 攏總上帝祝福。 Setiap perjalanan yang mereka jalani, 每個路途佢行个， semuanya yang Tuhan izinkan, 攏總上帝允許个。 Selama ia berseru pada Tuhan, 當佢用 selama bergantung sama Tuhan, 依靠上帝， Tuhan jadikan baik semuanya. 上帝搣成 Tuhan jadikan indah semuanya. 上帝搣成攏總靚。 Berkati para suami, 祝福攏總丈夫， berkati para istri, 祝福攏總做婦道人。 Berkati opa oma, 祝福阿公阿婆， berkati anak-anak, 祝福 berkati para menantu, 祝福這个心臼啊， berkati pekerjaan mereka, 祝福佢个工作， berkati kesehatan mereka, 祝福佢个健康， berkati keturunan mereka, 祝福佢个傳統， berkati masa depan hidup mereka. 祝福佢个前途。 Orang-orang yang berharap kepada Tuhan, 攏總希望上帝个人， orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan, 攏總等上帝， dia akan mendapatkan kekuatan baru. 得到新个力量。 Dan dia pasti menang. 一定得勝。 Setiap hari, 每日， setiap hari. 每一日。 Dalam nama Tuhan Yesus, 耶穌基督个名。 Sama-sama kita berkata, 自家齊齊來講。 Amin. Tuhan berkati. 主耶穌祝福大家。坐轉去啊！呀，𠊎相信攏總得上帝个福氣。 阿們。 當然啊，自家个客家聚會都係來到這位止，自家坐穩可以徛䟘个時毋怕，上帝祝福攏總自家个路途，自家得佢个福氣，自家享受佢个福氣，自家做佢个福，在這位都好。在耶穌基督个名，自家禱告，自家講阿們。 阿們。 啊，這下。